Un diwrnod, roedd Lleucu yn cerdded lawr y stryd, pan welodd hi'n dyn ar y ochr y stryd gyda'r ebill yn ei dileu, ac hefyd pwt o bren ar ei arffed. Ar ei ochr de oedd yn wedi cronni pyntwr o pytiau o bren, ac roedd hyn yn defnyddio yr ebill i tyllu y pwt o bren ar ei arffed, i wneud y gwaith hawdd i dileu y rhisgl oddi wrth yr ymylon allanol o'r pwt o bren. Shwmae dywedodd Lleucu iddo fe? Shwmae dywedodd y dyn yn cyfnewidiad? Beth ydych chi'n yn gwneud? Gofynnodd Lleucu yn diniwed. Atebodd y dyn yn cyfnewidiad. Fi'n gwneud pytiau o bren. Mae angen iddyn nhw i fod ar yr un hyd neu meithder. Pan mae angen i chi i wneud yr pytiau o bren yn union yr un hyd neu meithder, gofynnodd Lleucu. Doedd gyda hi ddim unrhyw amgyffrediad o gwbl yn ei bryd pam fyddai y dyn yn gwneud yr pytiau o bren ar yr un hyd neu milltir yn union. Atebodd y dyn unwaith eto yn gyfnewidiad. Fi'n angen y pytiau o bren ar yr un hyd neu milltir yn union achos fi'n angen i hoelio ar pytiau o bren gyda ei gilydd i creu ysgerbwd ar gyfer y saerniaeth gwaith pren i gwneud cystau allan ohonyn nhw. Felly, i gwneud bob un cyst yn wastad ac yn cryf, fi'n angen i gwneud yn siŵr mae'r mesul o'r hyd neu melltir o bob un pwt yn union yn cywir ac yr un gyda'r ei gilydd. Ond doedd Lleucu ddim yn amgyffred yn ei bryd pam y fyddai y dyn angen i wneud yr ysgerbwd ar gyfer y cystau, a pham fyddai yn angen y cystau. Felly gofynnodd hi iddo fe, pam ydych chi'n eisiau yr pytiau i wneud yr ysgerbydau i wneud y cystau? Felly atebodd y dyn i Lleucu. Dach chi'n gweld y siop yma? Dywedodd fe yn pwyntio tuag at y siop ar ochr y stryd. Ydw, dywedodd Lleucu. Wel, atebodd y dyn, mae'r siop yma yn gwerthu ffrwythau. Wel, dywedodd fe, fi'n angen yr cystau nid yn unig i ystorio y ffrwythau sych a'r ffrwythau ffres, ond hefyd fi'n angen yr cystau i symud y bwrn o ffrwythau o gwmpas bob dydd. Fel dach chi'n weld, y bagiau o ffrwythau hysb yma ar fy ochr, dywedodd y dyn yn pwyntio ar ei ochr chwydd at y fagiau oedd llawn o ffrwythau sych neu hysb fel yr eron hysb, y mwyar hysb, y mafon hysb ac hefyd yr erin hysb. Wedyn dywedodd y dyn i Lleucu, Ydych chi eisiau blasu yr erynen hysb yma? Yndw, diolch, atebodd Lleucu yn diniwed. Gyda hynny, dynnodd y dyn erynen hysb oedd un o'r bagiau ac rhoies fe hi i Lleucu. Diolch yn fawr iawn, atebodd Lleucu. Cymerodd hi yr erynen hysb, a blasodd hi y ffrwyth sych. Roedd y blas yn wych ac yn melys iawn. O, fi'n wedi blino,
dywedodd y ddyn yn dylyfu gên yn fawr. Gyda hynny, ehedodd rhyw gleren neu gwybydyn yn ei ceg. Ar y moment hynny, sefydlodd lleici yn y dyddiau tymheredd poeth yn yr haf i gadw y gleren neu gwybydyn tu mas o'r ceg. Mae'n angen i cadw y genau yn cae.